Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Hóbor hábor tulódde báiyain de koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade yián tuggúa Borma zubanor hóbor, 2 minit 39 sekend. Yar age Maungdor hárir zinnát asé ageri gáñthi Mog bagiye kobza goijjé, Nakaka 5 gáñthi. Nakaka 5 gáñthi théng ibár maze de asé zimmadar accíl de ibár nam óilde zibá Mog bagi dóri felaiyé Bumu Turintu. Zibá Mog bagi dóri felaiyé, Mog bagir háñte salendar goijjé, Mog bagi dóri felaiyé Bumu Turintu. Toi Maungdor hárir maze de asé, ei Nakaka 5r gáñthir zimmadar zennú accíl Bumu Turintu hoódde, íba bóle Maungdor uggúa dhoóñr uggúa sipohi tamma. Zeduggún sodori ókkol asé, ín bekkún ibár andare. Mui ese wá hoódde drag bebsa óite loi, halisar gudu óite loi, zeduggún sodori ókkol asé, ín de asé bekkún ibár zimmadar, ibár ínor bekkúnor uggúa sipohi tamma ibá. Tóile ibár fúañti juçottu accíl de ibá Mastor Dil Mahamud hoóde ibá Ruáingga. Tóile Bumu Turintungor fúañti cíyar accíl de, sáñt accíl de, ibá óiye de Mastor Dil Mahamud. Tóile Mastor Dil Mahamude uggúa dhoóñr uggúa sipohi tamma Maungdor maze e Bumu Turintungor fúañti miliyóre zeduggún golot ham óite cúru goríyore sodori ókkol gorá foittó, drag bebsa óite loi, mui ese wá hoódde drag bebsa óite loi, bekkún Bumu Turintunge e Dil Mahamud diyóre goráito. Tar mani Bumu Turintunge de asé Dil Mahamudore mani sodori goríballa bóli mouka íba gorí diyé de. Drag bebsa óite loi, zeduggún golot solot ham asé, ín bekkún de asé Bumu Turintunge Dil Mahamudore banai diyé de, en hoór wá. Te yar baade ar Dil Mahamude zeduggún sosomoti ókkol zurail, ín bekkún Bumu Turintungor fúañti íba tijarator maze sáñt di, íbaye Bumu Turintungot asé íbare mani zu gorí zonor zoriya, sáñt donor zoriya íba eduggún somoti e militari andare íbaye zurai faijjé de en hoódde. Tóile híbaye híinore sómolibálla buliyóre Ruáinggar fuain ókkolore de asé militarir maze golibálla buli híbaye dawot diyé, militarir maze golai diyé. Ruáinggar fuain zeduggún golai diyé militarir maze bekkún híbaye diyé de kiyólla, híba Bumu Turintungor fúañti tijarator maze sáñt accíl, militari sahara loi íbaye beci beci doulot ókkol zurail, híinore basaibálla buli híbaye ki goijjé, Ruáinggar fuain ókkolore de asé Bumu Turintungor fúañti militarir maze golai diyé, 20,000 foijjonto fuaindore, en hoór wá. 20,000 fuaindore de asé Bumu Turintungor fúañti Ruáinggar fuaindore militari golai diyé de íba óilde Dil Mahamud hoóde, Ruáinggar Dil Mahamud íba. Tóile íbar zuban óinne híbaye ki hoiyé ki no hoó, íbar abosore aníyore e beçi íbaye íinore abar torjoma gorí der. Ei zonne Dil Mahamud, Mastor Dil Mahamud din liccá diyé, militari gola foribó, añárattu de asé, añárar fúañti Allah asé, añára de asé, Allah sómolibo, wagaira wagaira de asé, íbaye miçá fail ókkol diyóre din, Ruáinggar fuaindore de asé, 20,000 foijjonto fuain bóle, íbaye Maungdor maze, e militarir maze golai dil din, Dil Mahamude diyé de en hoódde. Tóile ahéri tor maze Mog bagiye Nakaka 5 gáñthire hári loi felaiyé, íba Mog bagiye théng gorí faijjé. Tóile e Dil Mahamud hoóde íba bóle Bangladecor maze dá giyé goi. Dil Mahamud hoóde íba Nakaka 5 gáñthi Mog bagi kobza gorí baade Dil Mahamud hoóde íba Bangladecor kempor maze dá giyé goi en hoór. Tóile hóbor iín de asé Maungdor uttore en hoiyóre aiccíl, ahérittu hóbor iín midiyar maze di de en hoódde. Maungdor uttore en hoi aiccé, yián to hotá haçi giyé. Buzón né? Maungdor uttoror hone diye yián hoibálla hoil di sail diriya. Hotá yián no aiyé, hóbor iín Maungdor uttoror en hoiyóre hoi aite hotá yián haçi giyé goi. Buzón né, mor báiyain? Hás gorí fura Ruáingga koumottu buzá foredde. Militari maze hás gorí Maungdor hárir maze ziín de asé Nakaka 5 gáñthire sómolibálla hoi, Maungdor maze militari ókkol diye ahérittu, iín bekkún bóle e Mastor Dil Mahamud hoódde íbaye diyé de. Kiyólla íba Maungdor maze uggúa dhoóñr uggúa sodor, dhoóñr uggúa sipohi tamma, tar modot loi militari hókumotor de asé, zibá boro accíl, zimmadar accíl, Bumu Turintung hoóde íbar modot loi, íbar fúañti íbaye de asé fakafaki sáñt diyé, íbar loiyóre militari, íbar théla loi íbaye de asé sócon ókkol zurail di Maungdor maze. Tóile íinottú, Dil Mahamudottu híin sómolibálla buli militari fúañti sáñt diya foijjé hísabe, E Rohingyar fuain de asé, 20,000 foijjonto Rohingyar fuaindóre de asé, Maunor maze íbaye militari golai diyé de, íba honnúa, e Dil Mahamod hoó de íba. Tóile íbaye leccar diyé de koumore, iín onorar eçé fúnar, beçi bái iínoré torjoma gorí der, onora fúno. Agerette íba, na kaka nga gáñthi re Mog báiye kobza gorí Bangladecor maze dái giyé goi en hoór. Te Rohingya koum ókkol ebar buzó mor báiyain, militariye, hás gorí Maunor hári maze de asé, Rohingya fuain de asé militarir maze golai hone diyé, iín de asé onora fúno. Yar agottú RSO ye de asé kempottú aní aníyore beci din hóbora fúinno onora. Na kaka nga gáñthire maribar age eriya, Maunore kobza goribar somot de asé, hodún fuain kempottú aní aní de asé RSO ye kessú Mog bagire bicce ar kessú militari bicce, fuain iín akérotte dái zaibar somot de asé, Maunor hárir de asé, Maunor hás gorí Maunor townore Mog báiye kobza goribar ottór maze, Maunor townottú de asé Rohingya ókkol dái zar goi, Rohingyar gura fuain, maiya fuain, bura fuain, gura gara komzur ókkol dái zar goi de asé, akérotte RSO r fuain, RSO ye ziín de asé militari beccíl, ziín de asé militari fokko iyóre RSO loi maramari, Mog bagi loi maramari goijjé, iín de asé, e Rohingya ziín dái zar goi ítarar maze sára loiyóre dár goi dibo. Daibar somot de asé, híyan maze gudar far maze zaiyóre de asé, ítara Mog bagire de asé, fire goijjé, Rohingyar thal dár goi de iínor bútottu. Ítara fire goijjé de asé, Mog bagi ar no sa, aiyóre drone loi mari, ekkubare Rohingya bekkún hótom gorí félaiye, híyan maze 200, 250, 300 foijjonto Rohingyare. Ei gudar far maze iín maijjé de hás zoriya, RSO r fuain ókkol, ítarar fúañti, Rohingyar fúañti, dhaibar fúañti dár goi de asé, Mog bagire guli salaiye, e dhaibattú, en hoiyóre de asé, Mog bagi hóbor maze tuli aiccé de onora fúinno. Iín ehón añí banai hoidde no, hóbor maze hoiyé de hotá añí onorare hoidde. Te yá hodún mari félaiye RSO ye, Rohingyar fuain, e mastor Dil Mahamod hoó de íbaye de asé, Maunore kobza goribar somot, yá na kaka nga gáñthire kobza goribar somot maze, militari de asé, yá 20,000 foijjonto Rohingyar fuaindóre diyé en hoór. Rohingyar fuain militari maze diyé de íba óilde Dil Mahamod hoó de íba. Tóile íba uggúa Bomu Turinigor fúañti dhoóñr uggúa tejarati foidamma, zedún sommotti zurail, Maunor maze ar Bangladecót beci zurail ódde fúna zar. Iín bekkún militari sára loiyóre Dil Mahamod hoó de íbaye zurail de, golot bebsa gorí, muiye zewa, drug bebsa ókkol gorí, íbaye foicá iín hamail de en hoó de. Akérotte íba Bangladecor maze dái giyé goi en hoór. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.